Neli aphrangsi jo la pherangke, pini labangso pherangke amei kephan nangkok labangso alamthe ke lahelo je, atumi nelitum ladak Ramtili Thepi havar along APHLC atum amei kangni ke nangpado pu labangso amei along nelitum aphan rong asar kado nelitum aphan sitame isi nongno asonsi nelitum charjulo je Ramtili havar do-an arat atum ke rong asar atum do-an sitame APHLC alongsi chepa-ok dun-et pusi labangso alamthe charjulong pensi nelitum sitame ahok he alam abang ke nelitum ta chekrong tungte, athema nelitum ladak rong 23 arong asar atum do, nelitum isi asi do. Lapen non pusitame nelitum lahai asong along kedun, kopine along kedun, lahai kachingthurdun pu abang ke nelitum arong tin arong asar sitame dunde. Lasi arong tin arong asar atum sitame dunde, lake APHLC alongsi nangchepa-ok dun-etlo pu labang ke alangli J I Kathar sir sitame labangso kaningje pon abang ke, labang ke chokche pusi neli ahin ke condemn. Labang ke nelitum sitame methang methang stand do, dan nelitum sitame rong asar isi, sono mane nelitum asong mate nelitum ta isi amphang do kong sok semajo, nelitum lapuson along kedun tap lapuson abang ke ave. Lasi neli pini labangso sposhtikoron chipilo, mate klardak pu neli chipilo, nelitum rong asar kadokave ta non ta do-et, ta ladaksi rong 12 arong asar ta daksi nelitum ingni rapetlo, do rapetlo. Lasi labangso atumi amei along abang ke nelitum armu tin arong tin arong asar sitame chetongdunde. Lasi neli press meet atum sitame ansi atum kachini. Tema, atumi abang ke APHLC atum meeting pado. Do ahut sitame dak rong 12 ne do, rong 13 ne do, rong asar atum inut ta ave. Pen neli abang ke karjudun toni ba kopine ma neliphan rong asar pu ne dak lo. Ajo ne masi rong asar ho patap dak lo. Ahokpet ke rong asar atum inut ta nangchetongdunde. Ahokpet alam abang. Neliphan abang rong asar pu nangbat kau jone mat rat atum rong asar ban kan tame anong no ke kang ke. Ketok ke ya ita phat ke kang ke. Ta inut ta nangchetongdunde. Lake atum neli dodun lor alam lo. Lake atum neli chetong lor alam lo. Lasi ave lake. Sorkari borgaonbura ta ave, rong asar ta ave, madu ta ave. Rong asar do-an ta ave. Lake, hala kethan, kepajuno alam chot lake. Nongno ke-u kang chot. Neliphan mate rong asar pulo. Amuk soten aphan pulo, abang ave ta pun ma son ako pine son duma. Neli ke karjudun, duma, duma ma neliphan nanghokdet. Laso ajoine neli karjudunji pu arat aso atum karjudunji pu neli ma neliphan rong asar pu nangkok. Amat bete rong asar aphan ta patam blang rapet. Sorkari borgaonbura rong asar an ta patam blang rapet. Atumi ke do-an arong asar an ta ave lake neli hak. Atumi neli chetongdunde. Aphan abang ke isi nangkejuven pon ason lo, rong asar pu nangkehok pon ajoine masi nangjuven pon jam. Sitame neli ta kelang unji. Ba kopine ji pon ajoine. Juven undet ason lo, mas doning juven undetlo alam ke. APHLC man undet he. Lapen bang 27 do. Bang 27. APHLC klembangphu lo ma non pen ke? Non ke. Sitame hala rong asar aphan anong juno abang kejo abang ke. Neliphan nangbatkok ajoine pen masi rong asar aphan pati thangklup pen ke chokchik kedo. Neliphan le neli nuvet aphan nangjongvet tame. Lake rong asar binong kalilang tame non nangchetongdet pu lake apunu pinang mate laphan rong asar jongdet. Pon tame. Athe neli arat pinang. Apunu ta neli arat pinang lo mati. Sitame laso apot abang ke atumi ke do-an Langpher area along arong asar nangchetongdet. An dopet asar atum an tame ave bor ke ave neliphan dak. Tangte patumi APHLC mei joining along neliphan APHLC Ahin pensi nanglitum aphan nanghok pondetlo. Labangso aputhak nanglitum APHLC aphan kopisi lamvoi kipi thuji? Neli abang laso lamvoi pi thuji abangke nanglitum sitame rong asar neliphan nanghokdetlo. Ta rong asar kalidet mati neli. Sitame rong asar nanghokdetlo, ahok rong asar ke keklong detlo. Laso ajoine lo mati. Ma rat aphan patang phung mati rong asar do-an aphan ta. Ta lake neliphan jongver ning pulo. Rong asar lo tame nangli chokche ta neliphan jongver. Do-an arong asar aphan patang te ning pulo. Nangchetongde po, nangchetongde neli ta ahok pe thandaklo. Ke nangchetongde atum aphan ke ladak kipu kangte, dak area rong asar ke nangdun atum aphan ke kipu abang chokche. Lasi laso apot ke neli APHLC along ko than thupo. Lamvoi chipi thupo. Na nanglitum kaningje abang laso abangke rong asar chetongde apot abangke nanglitum kipu abang chokche chalo abang neli lamvoi chivoi thupo. To, pini laso press meet along si lamphlar kipi nangkok laso alamthe abangke lalo. Patumi het Dantili Thepi pathu aklam along APHLC mass joining pu program pathik penlo alanglitum. Laso mass joining pu program along nelitum aphan rong asar, la Dantili Thepi rong asar atum ta laso mass joining along nangchepa-okdunlo, nangjoindunlo pu alam paklang ponlo, J I Kathar alangli. Lasi laso abangke ahok hepin alam, lake nelitum aphan nongno nangkejo, Dantili ahavar aphan. Lasi non nelitum kadokave rong krehini arong asar ta dak do-etlo. Lasi pamo pen lamphlar ta pilo, alangli kachetongdunvek abang ta nanglitum aphan than pachinilo. Patumi laso mass joining abangke rong asar ke inut ta chetongdunde pu alam ke pamo pen thanlo. Lasi lason anongno abangke monongphi party ale cho-en pen monit atum aphan kethan pontap laso abangke pavedet nangji pusi nelitum rong asar ahoi pen pini Dantili rong asar ahoi pensi laso lamphlar kipilo. Je neli an henlo kepachinidunji abangke.